Ndau wuov gorngv taux zingh ginx nyei jauv nor yaac maaih camv nyei. Yiem sienx Tin-Hungh daaih nor maaih ziex nyungc oix zuqc buangh nyei, mv baac se yie nzuqc zunv gorngv dongh wuov za'gengh kouv aqc nyei dorngx se laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Liuz nor yie duqv sienx Tin-Hungh se yiem 2003 wuov hnyangx, yie duqv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaic zinh ndaangc maengx yie mv gaengh sienx zinh ndaangc maengx nor, yie yaac benx yietc dauh dongh wuov hnyouv ngaengc haic, hnyouv ngaengc camv nyei. Ndau wuov yie yaac gorngv ki dongh wuov sienx ndaangc nyei mienh yiem wuov laangz zong, ndau wuov sienx ndaangc nyei mienh wuov zanc naaic benx mienh lunx mienh, benx ndau nyei wuov houh saeng nor, yaac mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc leiz. Kungx hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh naaic se mv maaih jaax-zinh, sienx Yesu mienh naaic se ndau wuov zanc haic, hungh jaa yaac mv oix, laangz zaangc mienh yaac mv oix. Liuz nor caux jienv mienh daanh, caux jienv mienh gorngv doqc zoux doqc. Maaih deix ninh mbuo yiem wuov biauv zoux leiz-baaix nor, yie mbuo caux mingh wuov gengh ndaangc zoux cunv ninh mbuo lo haaix mingh zoux doqc ninh mbuo. Liuz nor mv baac nqa'haav se taux 2003 wuov hnyangx, yie ganh mingh dorng jaa caux dongh wuov sienx Yesu nyei m'sieqv dorn liuz nor, dorng jienv jaa liuz nor, ndau wuov Tin-Hungh yaac heuc yie daaih, ginv yie daaih bun nyei domh nauz duqv ndau nyei wuov gorngv porv mengh kuv fienx nyei jauv bun yie haih bieqc hnyouv longx liuz yie zipv sienx Tin-Hungh yiem 2003 wuov hnyangx. Zipv sienx Tin-Hungh daaih liuz nor yaac a'hneiv nyei ndau nyei wuov sienx wuonv Tin-Hungh liuz longc ziangh hoc hoqc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc, longc yietc norm leiz-baaix nyei dorngx hoqc mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc daaih liuz jiez gorn dorh jiu-baang. Norm ziangh hoc jiu-baang mienh sienx camv nyei mv baac mv gaengh maaih mienh haih doqc Ging-Sou. Liuz nor ninh mbuo zoux leiz-baaix yaac mv maaih mienh dorh Ging-Sou bun ninh mbuo. Liuz nor yie hoqc mienh nzaangc daaih liuz nor jiez gorn taan Ging-Sou bun ninh mbuo. Jiez gorn ganh yaac mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc longx lorqc, zoux leiz-baaix daaih kungx zoux taux wuov doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc daaih lorz Ging-Sou daaih doqc bun ninh mbuo muangx liuz hnangv yaac mv haih porv. Liuz nor nyei domh nauz dorh yie, bungx yie njiec wuov ndiev domh zuangx dorn mingh hoqc Ging-Sou. Liuz nor duqv hoqc Ging-Sou nzuonx daaih, liuz jiez gorn dorh jienv jiu-baang, njaaux jienv jiu-baang daaih. Liuz daaih taux 2006 wuov hnyangx, taux 2006 wuov hnyangx, jiu-baang jiez gorn hiaangx jienv faaux, jiez gorn camv jienv faaux, mienh sienx camv jienv faaux. Liuz nor yiem biauv zoux leiz-baaix yaac yiem mv njiec, yie haaix dauh nyei biauv yaac yiem mv njiec, yiem gau suiv mingh suiv daaih, haaix norm biauv hlo suiv mingh yiem haaix norm mv baac mienh hnoi-hnoi sienx tipv jienv faaux liuz nor yiem mv njiec. Liuz yie mbuo caangh laangh daaih, jiez gorn gomv leiz-baaix dorngh naaic mingh tov laangh ziouv, daauh dangh tov ninh laengz nzuih nyei zoux sou bun jienv yie mbuo. Mv baac yie mbuo jiez gorn zoux, zoux jienv mingh gau, daauh dangh gorngv gomv nqaan gomv normh hnangv nor, mv baac zoux gau ninh mbuo daaih bun zoux nyei nor gomv nqaan naaic, gomv yaac mv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Ndau wuov mingh haaix ndiangx, joux ndiangx daaih gomv longx deix, longc wuov maaiz janx nyei nguaaz daaih gomv naaic. Liuz jiez gorn aengx tiuv daaih hnangv nor, longc janx nyei nguaaz lo haaix gomv mingh haaix ndiangx, joux ndiangx daaih maaiz ga'naaiv gomv daaih, jiez gorn mbenc oix gomv aqv. Liuz hungh jaa ziouc faaux daaih naaic, hungh jaa bun janx-baeng faaux daaih naaic. Naaic gaax yie mbuo zoux naaic se laangh ziouv nqoi eix nyei fai laangh ziouv bun zoux nyei fai? Yie mbuo gorngv laangh ziouv bun zoux nyei, ninh zoux jienv sou nyei nor. Mv baac liuz ninh mbuo janx-baeng aengx mingh naaic laangh ziouv. Wuov nzunc hnoi laangh ziouv gamh nziex daaih, laangh ziouv tiuv waac. Laangh ziouv gorngv, Yie mv bun zoux, yie mv hiuv duqv ninh mbuo zoux naaic, yie mv hiuv. Ninh mbuo naaic naaic nyei, mv baac yie mv gorngv gengh gorngv nqoi nzuih bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo ganh zoux jienv mingh hnangv. Laangh ziouv tiuv waac liuz, janx-baeng ziouc zorqv yie mbuo yietc zungv ndeic nyei wuov dorh jiu-baang nyei mienh, yie mbuo maaih juqv dauh. Liuz hungh jaa nyei janx-baeng ziouc zorqv yie mbuo mingh wuonx jienv wuov ndiev dapv jienv loh. Liuz yie mbuo mbuox ninh mbuo yiem biauv nyei mienh yiem njiec nyei heuc mv dungx dingh, heuc zoux jienv mingh. Yie mbuo mingh bieqc loh, yie ndiev loh nyei, yiem biauv nyei heuc zoux jienv mingh naaic. Ninh mbuo yiem biauv nyei ninh mbuo yaac daaih zoux jienv mingh. Nqa'haav ninh mbuo gomv faaux, zorqv nguaaz gomv nzoih nzengc, faaux qorng gomv ziangx nzengc hnangv, mv gengh weih hnangv. Liuz janx-baeng ziouc dorh jienv ndau njoux lo haaix faaux daaih zorqv gaatv muonc mborqv zoux waaic nzengc mingh. Liuz yie mbuo daaih mingh ndaangc hnyangx zorqv mingh wuonx jienv loh aqv. Liuz yie mbuo mingh bieqc loh nyei mienh juqv dauh, yie mbuo maaih biei dauh oix zuqc wuonx yiem wuov loh-hmuangx gu'nyuoz. Maaih i dauh ninh mbuo mv zuqc bieqc loh-hmuangx. Maaih dauh se benx laangh ziouv, ninh yaac sienx Tin-Hungh nyei, ninh benx laangh ziouv. Ninh zoux jienv laangh ziouv yaac sienx Tin-Hungh nyei. Mv dauh ninh mbuo yaac zorqv mingh. Liuz zorqv mingh, ninh se mv zuqc bieqc loh-hmuangx. Liuz aengx maaih dauh ndeic nyei wuov caux jienv yie mbuo yietc jauv mingh ndaangc nyei. Mv baac mingh taux hnangv ninh ndeic wuov laengz waac gorngv ninh cuotv Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh aqv. Naaiv hungh jaa yaac mv zorqv ninh dapv loh-hmuangx, wuonx wuov loh-njang hnangv. Liuz maaih yie mbuo biei dauh hungh jaa daaih, janx-baeng daaih zorqv yie mbuo dapv jienv loz-hmuangx, dorh mingh wuonx jienv loz-hmuangx aqv. Liuz nor, wuonx buangv yietc hlaax nyieqc, bieqc loz-hmuangx buangv yietc hlaax nyieqc liuz, ninh mbuo cingx daaih bungx yie mbuo cuotv. Bungx yie mbuo cuotv daaih liuz aqv, dongh wuonx jienv yie mbuo nyei ziangh hoc nor, jiu-baang janx-baeng hnoi-hnoi faaux daaih aapv hoic jiu-baang mienh cuotv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv se gorngv meih mbuo mv cuotv nor, yiem ndiev loh deix naaic mv duqv nzuonx aqv. Ninh mbuo wuonx lauh deix nor, ninh mbuo dorh mingh bungx guangc wuov ndaaih aqv, mv duqv nzuonx aqv. Se gorngv meih mbuo yiem biauv nyei laengz waac laengz cuotv Tin-Hungh nor, hungh jaa cingx daaih bungx yie mbuo nzuonx hnangv nor. Mv baac yiem biauv nyei ninh mbuo yaac daaih mv laengz cuotv. Mv baac ninh mbuo hungh jaa daaih gorngv gorngv maaih buonc, maaih buonc nor ninh mbuo laengz cuotv, laengz cuotv yietc buonc. Liuz aqv, wuov deix nor ninh mbuo daaih haaix nor ninh mbuo mv laengz cuotv, mv baac se daaih ninh mbuo dorh yie mbuo mingh wuonx buangv yietc hlaax nyieqc liuz bungx yie mbuo nzuonx. Bungx yie mbuo nzuonx daaih se nyei wuov, ninh mbuo daauh dangh ninh mbuo mv bun yie mbuo gapv doic zoux leiz-baaix. Liuz aqv, da'nyeic wuov, lengz go 50 hlaax nyieqc, lengz go ndaamv-hnyangx lorqc. Da'nyeic wuov yie mangc buatc aqv, daaih hnangv nor yiem, daaih mv zoux leiz-baaix nor haiz yiem mv duqv, mv haih yiem aqv. Hnamv daaih oix zuqc zoux, oix zuqc jiez gorn zoux aqv. Mangc gaax benx hnyouv sen daaih benx aqv, aengx jiez gorn zoux leiz-baaix naaic. Yie jiez gorn dorh yie nyei hmuangv doic, dorh jienv yie nyei hmuangv doic zoux leiz-baaix. Liuz aqv, yiem ndau ga'hlen fatv wuov deix ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo buatc yie mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac oix daaih juangc, oix daaih caux yie mbuo zoux. Liuz nor ninh mbuo jiez gorn daaih camv jienv faaux, daaih yiem yie mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix. Liuz janx-baeng hiuv duqv gorngv yie mbuo zoux leiz-baaix, janx-baeng aengx daaih dangv mv bun zoux leiz-baaix, mv bun mienh bieqc. Janx-baeng daaih taux dangv jienv wuov gaengh, zamh jienv gaengh. Haaix dauh bieqc ndaangc wuov deix daaih bieqc nyei, mv gaengh bieqc wuov deix ninh mbuo mv bun bieqc. Mv baac buatc norm ziangh hoc nor maaih mienh yaac sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo ndongc haaix yaac oix duqv zoux leiz-baaix. Maaih deix janx-baeng sung buoz zamh jienv gu'nguaaic, mv baac ninh mbuo nzun gan ga'ndiev bieqc nor. Janx-baeng daaih dangv i buo norm leiz-baaix, buatc dangv hingv liuz nor, ninh mbuo cingx daaih bungx guangc mingh. Liuz cingx daaih aengx yiem naaic jiez gorn duqv zoux jienv leiz-baaix daaih. Liuz se daaih duqv fu-sux jienv Tin-Hungh, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong daaih taux ih zanc. Liuz nor se ih zanc yie zoux nyei gong gorngv taux deix yie ih zanc yiem jiu-baang zoux nyei gong se, da'yietv nyungc gong se da'nyeic wuov benx fin-saeng dorh jiu-baang. Liuz nor da'nyeic norm gong se yie duqv goux mangc fu'jueiv, dorh fu'jueiv yiem ndiev mungv doqc sou. Naaiv se yaac laengz zingh da'nyeic wuov naaiv Iu-Mienh Baptist nyei jiu-baang duqv tengx taux dengv taux da'nyeic wuov gouv biauv nyei jauv se hnyangx-hnyangx duqv tengx jienv gouv biauv bun fu'jueiv duqv njiec mingh yiem doqc sou wuov ndiev se yie ganh se yie mv haih zoux duqv dorng daauh se yie kungx mingh yiem wuov mangc goux, baaux njiec goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo ndau wuov jiu tong caux wuov biauv-ziouv lo haaix, hnyangx-hnyangx gouv biauv lo haaix, tengx cuotv wuom cuotv douz nyei nyaanh lo haaix hnangv. Mv baac se dongh wuov gouv biauv nyei jaax-zinh haaix nyungc se ndau wuov maaih naaiv, ndau wuov Baptist nyei jiu-baang duqv tengx jienv dengv jienv, yie laengz zingh camv. Naaiv se benx ndau wuov da'nyeic nyungc gong dongh wuov yie zoux nyei. Liuz da'faam nyungc gong dongh ih zanc yie zoux jienv nyei se ndau wuov yiem domh zuangx gorn, tengx domh zuangx gorn zoux ninh mbuo nyei gong-mienh yiem naaiv Namh Taa Saengv. Dorh naaiv Namh Taa Saengv nyei jiu-baang yietc zungv maaih ndau wuov 28 norm jiu-baang yiem naaiv Namh Taa Saengv ih zanc. Liemh mienh liemh janx yietc zungv maaih 28 norm jiu-baang se yie duqv zoux domh zuangx gorn nyei gong goux mangc yiem naaiv Namh Taa Saengv naaiv deix 28 norm jiu-baang. Se maaih sic maaih hnyungv oix zuqc tiux taux hungh jaa lo haaix fai mingh orn hnyouv mingh mangc se yie yaac benx yietc dauh deix wuov duqv goux mangc mv deix. Naaiv se benx ndau wuov ih zanc yie zoux nyei gong hnangv nor. Se ndau wuov hnangv nor gorngv deix ndau wuov zingh ginx nyei jauv aengx caux deix dongh yie zoux nyei gong bun mienh muoz-doic taan, bun mienh muoz-doic yietc zungv caux jienv duqv hiuv se hnangv nor. Laengz zingh camv.